Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Banjarmasin kembali meraih predikat Nindya pada penghargaan Kota Layak Anak tahun 2023 nang dilaksanakan Kementerian Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak nang diselenggarakan di Pandanaran Ballroom Hotel Padma Semarang malam Minggu 22 Juli 2023. Banjarmasin kembali meraih predikat Nindya pada penghargaan Kota Layak Anak tahun 2023 nang dilaksanakan Kementerian Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak nang diselenggarakan di Pandanaran Ballroom Hotel Padma Semarang malam Minggu 22 Juli 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, memadahakan Banjarmasin untuk kedua kalinya mendapatkan kategori Nindya Kota Layak Anak nang penghargaannya tahun ini diserahkan Menteri P3A Republik Indonesia I Gusti Ayu Bintang Puspayoga. Ibnu Sina pun mengaku bersyukur lantaran bisa mempertahankan predikat nang bisa mendedikasikan kekanakan di Kota Seribu Sungai ini. Ibnu Sina berharap sebarataan stakeholder saling bahu-membahu untuk meningkatkan kategori kota layak anak di Banjarmasin hingga mendapatkan kategori utama di tahun akan mendatang. Meraih kategori Nindya untuk ketiga kalinya. Selamat, sukses. Ini dipersembahkan untuk anak-anak Kota Banjarmasin. Banjarmasin bisa. Banjarmasin bisa. Banjarmasin baiman. Banjarmasin barasih wan nyaman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara itu, acara dirangkai pula dengan pendeklarasian penyiaran ramah anak nang digagas Kementerian P3A bekerja sama dengan KPI serta penandatanganan kerja sama dengan Badan Standarisasi Nasional perihal penetapan persyaratan ruang bermain ramah anak dengan standar nasional Indonesia wan pemberian penghargaan kepada aparat penegak hukum atas perannya dalam penyelenggaraan perlindungan perempuan wan anak.